Semper nos Siman di Buki ta wòrdu akompañá pa un apertura. E aña aki nos apertura ta riba 13 di novèmber. Einan nan nos ta bai tene manera un feria aña aki, kaminda ku nos tin poko, nos tin un par di stands ku nos a invitá un par di hendenan ku ta kuadra ku e tema ku nos tin ku ta duradero. E standnan lo wòrdu, e hendenan ku lo traha na e standnan ta Selibon, nos tin Stinapa, nos tin Leticia Beaumont i tambe nos tin Onnie Emerenciana ku tur hendenan ku bini einan anto nos mucha mayornan por pasa i bishitá na e standnan ei. Nos tin tambe un programa hinká bon den otro kaminda ku nos tin baile, e baile di e di e tema ku ta wòrdu enkargá dor di e grupo di Segni. Nos tin tambe nos grupo di Angel Cecilia. Tambe nos tin grupo di skolnan ku tambe ku lo bai tuma parti na esei. Nan lo bai tene nan lo hasi presentashonnan. I tambe nos muchanan lo sera konosí e ora ei ku e outor i kontadónan ku lo bai traha na e skolnan. Nos ta invitá henter pueblo di Boneiru, vooral nos muchanan, pa ta presente dia 13 di novèmber di kuator pa mitar di shete dilanti di Biblioteka Públiko. Nos ta bisa nos plenchi di Biblioteka Públiko, Kaya Gramel, zonder nummer.